Asen-iniɣ aɛṭikum ṣṣeḥḥa. Biɛmatu Muḥend Firles i ten-yeṭṭfen, i ten-iɛawnen aṭas, aṭas imi wwḍen sferḥen-aɣ. Ad yessefreḥ Ṛebbi toujours ussan-nsen, ncallah. Ay a Remḍan. Merḥba yis-wen i lkul. Akka d-tusam ar dagi, ama d aberrani, ama d win yellan dagi. Ncallah ad s-nini i ṣṣḥab-agi i ɣ-d-yewwin la coupe. Bon courage. Ncallah kul seggas akkagi d lfurḥ, ncallah. Lemɛawna-nni i d-yusan sɣur Ḥakim, Ḥakim ɣer-s Ibrahim, awen-iqqar les familles Srajen, argaz tameṭṭut, ilemẓi tilemẓit, ferḥeɣ yis-wen, ad ikemmel Rebbi di lferḥ, ncallah. Et les familles Srajen en général, les Jiriwir-agi, awen-iqqar Ḥakim, félicitations encore une fois. Merci Ḥakim, tiɣratin-nni tilawin, mulac uɣilif. Ur gganemt ara, ya. Alors, Ḥakim, Ḥakim yettdumandi-d ad d-iɛeddi Muḥend Ǧerraḥ, Muḥ l'immigré ad d-iɛeddi ar tqaɛet. Ya Muḥ, acu yeqqar Ḥakim, ɛeddi-d à la piste. A tilawin, senqes kan i leɛnaya-k. Tiɣratin i Nna Faḍma, mulac uɣilif. Wala ar tesɣertemt akk. Aya, merci beaucoup. Alors, Nna Faḍma, lehdiya-agi, lemɛawna-agi, tehda-tt-id i kunemti akk i les familles Srajen, i tlawin, neɣ d argaz, neɣ d tilemẓit, neɣ d ilemẓi. Ad kent-teqqar Nna Faḍma, di Rebbi, ncallah, tettḥarab akk ɣef taddart Iṣnajen. Les joueurs-agi d-yewwin la coupe. Ad kent-teqqar Nna Faḍma, aɛṭakum ṣṣeḥḥa, aɛṭakum ṣṣeḥḥa, aɛṭakum ṣṣeḥḥa. Biɛmatu, ur ḥasan imi lɛeba Nna Faḍma. Aɛṭa ṣṣeḥḥa, d izem, Allah ibarek. Tiɣratin a tilawin, mulac uɣilif. Ad qqaren les jeunes-agi-nneɣ, ad d-ɛawden la chanson parce que le président de la JSK dagi ad yecḍeḥ, ya. Muḥend Ǧerraḥ, s'il vous plaît. Yekcem-d yismawen, ismawen ɣlayen, wi yekcem-d yismawen, ismawen ɣlayen, wi JSK tt-id-icekker. Nesteṛḥeb s le président de la JSK, a taggara-nneɣ. Merḥba yes-k. Azul fell-awen. Aya. A tilawin, a les familles, ṣṣbaḥ n tezwara di kkuta. Yella wacu d-yenna tura Remḍan, finalement teṭṭsemt. Ad tefkemt tiɣratin i Crif Mellal, président de la JSK, merci beaucoup, les familles Smajel. Tiɣratin plus fort. Crif Mellal, merḥba yes-k ar taddart-nneɣ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. À bientôt, bien sûr. Les dirigeants i d-yeddan akk yid-s. Ama d Nassim Abderrahman, à bientôt. Ɛaziz Xeyyal, Ḥamid Swiba, ɛazan tefkem tiɣratin plus fort. A tilawin Ismajel, s'il vous plaît, mliḥ, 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 yallah, merci. Alors, lehdiya d-yusan sɣur Farid ɣer-s Ibrahim. Ilan i lɣerba, s nṣawaḍ sslam annect igenni. Neɣ as nṣawaḍ sslam i ṣṣḥab lɣerba akk en général, tesɛam akk arraw-nkent dihin, neɣ yessi-s-nkent. As nṣawaḍ sslam d ameqqran i ṣṣḥab lɣerba en général. Farid ɣer-s Ibrahim, Lmuru, ala wen-iqqar les familles Smajel, ayen teḥwaǧem aql-i da. Les jeunes i d-yewwin la coupe, ala wen-iqqar Farid, ayen teḥwaǧem aql-i da. Ass-a neɣ azekka, Farid yella, yella, tiɣratin a tilawin. Anda ma ttuɣ lemɛawna nniḍen i d-yusan sɣur Ǧamal, Ǧamal Kennuc. Iɛawen-aɣ mliḥ Ǧamal, d ikersiwen-agi akk ɣef i teqqimemt akk yines. Ad s-tefkem tiɣratin i Ǧamal-nneɣ, i la famille Kennuc, ala kent-iqqar a la famille Smajel di lxaṭer-nkent, u di lxaṭer les jeunes-agi d-yewwin la coupe, awen-iqqar Ǧamal, félicitations, merci beaucoup a Ǧamal. Général, les familles Tmizar, la wen-qqaren ay iṣnajen, nferreḥ yis-wen, nferreḥ yis-wen. Aṭas n ṣṣeḥḥa i les familles Tmizar en général, tiɣratin si